Ben ich ald op Sendung? Oh, ich han de Hoor noch jo nit richtig gemaht. Jo, dann wolle mer ens. Leev Lückcher, ich ben et Engelche us der kölschen Weihnacht vun der Stänefleeger. Mich han se vun do bovven geschick, öm ze luure, ov op der Ääd för Weihnachte alles richtig es. Un bei der Stänefleeger, do wor dat esu. Nä, dat hät mer ärg vill Spass gemaht met der jung Lück hee. Ävver luurt doch selver. Ein Highlight im Jahr sind für uns immer die Proben und Auftritte unserer Weihnachtsshow Kölsche Weihnachtszigg. Flotte und stimmungsvolle kölsche Weihnachtslieder tanzen wir mit Elementen aus dem Showtanz, Jazzdance und dem Kölner Karnevalstanz. Dag zesamme. Mir sin die Danzgrupp Kölsche Stänefleeger. Met dem Engelche hee. Dat sitz mer schon de ganze Zigg op der Schulder un ich weiß nit, wat et well. Oh, dumm Frog. Zoluure natörlich. Wesse, wat ehr su maht. Unsere erste Vorstellung in diesem Jahr war auf dem Weihnachtsmarkt am Dom und unsere letzte fand auch dort statt. Zwischendurch zeigten wir unser Programm auf den verschiedensten Bühnen in Köln und Umgebung. Von privaten Weihnachtsfeiern, zum Beispiel bei Ludwig Sebus, über Weihnachtsmärkte, Altenheime und Karnevalsgesellschaften. An drei Abenden durften wir die Weihnachtsshow im Urania Theater mit einem Teil unseres Programms eröffnen. Das war für unsere Tänzer eine neue und tolle Erfahrung. Hännesche, Bärbelche, mir han dat Dittche genomme. Dat wor bestemmp die Weihnachtsmuus, die es letzte Naach gekumme. Jo, jo, su sin se, de Mäuscher, die. Um auch den Nachwuchs zu fördern und eine Chance zu geben, sprechen auch die Kinder ihren Dialog auf Kölsch. Ein Dialog, der nachdenklich stimmt, denn nicht alles ist gut hier auf der Erde. Und der Ühm, wer immer er auch ist, will den Kindern helfen. Ming Mamm hät mer verzallt, fröher gov et mehr Schnee un mer konnt Schlitte fahre. Jo, un ich weiß nit, woröm dat hügg esu anders es. Fröher wor alles irgendwie wießer, heller un nit esu düster öm uns herum. Un dat bedröv üch? Nä. Mir sin nor Pänz un die Erwachsene hüre jo doch nit op uns, wann mer jet sage. Un jede Woch kumme neue schläächte Saache op uns aan. Hee Ovend geiht et Christbaumschmücke loss. Schnee us der Dos, Lametta rähts un links, Spetz ovendrop un dozo e Schabäuche un 5 Stunde lang. Am Hellige Ovend geiht et Christbaumschmücke loss. Lecker Spätzgebäck, en silberne Kuche, 5 Stunde lang. Schnee us der Dos, Lametta rähts un links, Spetz ovendrop un dozo e Schabäuche un am Hellige Ovend litt der Papa ungerm Baum, em Ärm en leere Fläsch. Schlov god, schlov god. Jedes Jahr verändern wir etwas und in diesem Jahr ist das kleine freche Engelchen dabei. Gespielt wird es von Elfriede Bauer, einer ehemaligen Puppenspielerin am Hänneschen-Theater. Mer bei uns en der Weihnachtsbäckerei och immer herrlich oppasse, dat die uns nit alles fottklöue. Quatsch, ich mein, fottköhe. Und Und wenn es passte, so wie hier auf dem Weihnachtsmarkt am Dom, haben Marie und Mathis noch ihr Lied gesungen, Weil der Dom zwei Spitze hät. Und im nächsten Jahr? Da kommen wieder neue Ideen hinzu und so wächst unsere Weihnachtsshow jedes Jahr. Ihr wollt uns im nächsten Jahr auf eurer Weihnachtsfeier sehen? Dann könnt ihr uns jetzt schon buchen. Infos gibt's am Ende des Videos. Und wenn ihr im nächsten Jahr mit dabei sein wollt, dann meldet euch jetzt zum Probetraining an. Esu, dat wor et vun uns. Danke, dat ehr uns zogelort hat. Maht üch ne schöne Zigg. Mer freue uns, wann mer uns widdersinn. Adschüss, üre Stänefleger.